Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэ улуус киниттэн чугас, сыл эргиччи суоллаах, гаастаах буолан дьон олохсуйарыгар табыгастаах. Кэнники сылларга биллэ тупсан, улаатан, киэргэйэн иһэр. Бу биллэн турар олохтоох дьаһалта уонна нэһилиэнньэ биир санаанан үлэлииллэрин түмүгэ. Быйыл үтүө дьыала чэрчитинэн спорт саалата дьэндэйэн, билигин ис бараанын оҥорууга үлэ тэтимнээхтик барар. Бу сыл ахсынньы ыйыгар киэҥ-куоҥ, сырдык спорт саалата олохтоохторго аанын тэлэччэрийиэҕэ. Оо, саха тутуу диэн саҥа эдэр тэрилтэ саҕалаабыта. Уонна туох үлэтэ бара турар дии буоллаххына билигин отоплениета тардылла турар, шпаклевка үлэтэ бара турар уонна бу материалбыт кэллэ бүгүн. Ол материалбыт сүккэннэ. Ол сүккэннэҕинэ эмиэ итири сварка үлэтэ барыахтаах, бу муостата, түннүктэрэ, ааннара барыта саҕаланыахтаах. Нэһилиэнньэ өттүттэн администрация биһиэхэ үлэһиттэри биэрэр, покраскаҕа, уборкаҕа онно кэлэн үлэлэллэр уонна бу бэйэбит тэрилтэбиттэн эмиэ Оттон барыта туох бригадалар, туох бригадалар, наемные бригадалар, сваркаҕа отдельная бригада, шпаклевкаҕа эмиэ отдельная бригада. Материала туох аныгы туох панель, сэндвич панель иһэ туох изовер, онтон таһа профлист. Уонна туох тимир каркаска оҥоһуллан турар. Маны сэргэ Кэнтиккэ нэһилиэктэртэн биир бастакыннан, хаарбах дьэттэн көһөрүү программаннан 18 квартиралаах толору хааччыллыылаах таас дьиэ тутуута саҕаламмыта. Эбийиэги строймонтаж комплект хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тутар. Дьиэ уопсай иэнэ 913 квадратнай миэтэрэ. Быйыл хаастан маайыттан хаалаабыттара, аммастан свайный полета түспүтэ. Онтон бу модельный каркастара тутуллан кладочнай үлэлэр хаҕылынан бараннар туох халлаан тымныйбыт нэһилиэстээн билигин үлэлэрбит тохтоотулар. Эһиил март ыйтан иин бу кладка үлэтэ уонна октябрь ыйга үлэтэ киириэхтээх. Бу дьиэбит квартирата 18, полностью благоустроенная, каменно-бетонный диэн материалынан тутуллар. Кэнтик нэһилиэгэ былыр-былыргаттан тимири ыллатар уустар түөлбэлээн олорор сирдэринэн биллэр. Бөһүөлэги уус дьон мындырдаан оҥорбут, илиилэрин сылааһын иҥэрбит оҥоһуктара киэргэтэллэр. Ол курдук улууска 2022 сылга тыллахтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн, ыһыахтар ытык сирдэригэр кири ааркалар оҥорбуттара дьон биһирэбилин ылла. Бу оттон Министерство финансов хылахсын ыытыллар программа поддержки местных инициатив темҥэ үһүс төгүлүн кытынныбыт. Бу быйылгы сылга улус аатыттан кытынныбыт. Улустан биир заявка уонна муниципальное образованиелартан буолар. Ону улустар элбэх проект заявка түспүтүһэр бүппүтүттэн 101 нэһилиэктэн биһигини таланнар гыммыттара. Бу Олоҥхо ыһыаҕар кэлээри турар 2022 сыл Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлыбыт ыһыах, юбилейнай ыһыах буолаары турарыгар ыһыаллаан хоруктаан гыммыппыт. Быйыл первый этап строительства обустройства города мастеров кузнечного дела диэн оҥоһулла турар. Быйыл бу ограждениета, бу көрөргө курдук ограждениета барыта обрезной хаптаһыннаан, остуолбалары барыта 500-тэн тахха остуолба ручной отделка, это хахылыы оһуордаах. Онто бу ыала хоруга диэн кэлээри ити эппитим курдук кэлээри турар олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии буолар. Оттон бу тутуулары көрдөххүнэ быйыл туох кэлин эмиэттэн манна тойон сэргэ туруорукпут хаҥа ураһалары эмиэ күнү көрсөр баҕар оттон баҕа санаабыт элбэх баҕар эмиэ мир ааллуу киин мас оҥоруохпут уонна оттон бу быйылгы үлэлэр барыта уопсайынан үс аҥаар мөлүйүөннээх үлэ ыытылынна бу 16 эргэ входной группа барыта тимиринэн улуустарбыт үллэстилэр бу үлэлэри барытын залбытын тута сылдьар бэйэбит кэнтикпит уола тутуу саха тэрилтэтэ тута сылдьар генеральный директор Савин Ньургун Викторович үлэ барыта үчүгдүк барда былааннаммыт кэмнэригэр барыта оҥоһуллан хаачыстыбалаахтык үлэлэстилэр. Нэһилиэк араас хабааннаах граннарга күрэхтэргэ элбэхтик кыттан, онно кыайан материальнай базатын хаҥаттар, култуура дьиэтэ бу сайын республикатааҕы граҥҥа кыайан аппаратураларын таҥартылар. Республиканскай граҥҥа кыттан балтараа мөлүйүөннээх гранылары ситистибит. Онтукайбытынан саҥа занавес, кыһыл бу сып-сымнаҕас кириэһилэлэри ыллыбыт уонна биир мөлүйүөннээх аппаратурабыт айаннаан иһэр. Олохтоох дьаһалта сир сиэрдэри симэхтэригэр оҕолорго ураты болҕомтотун уурар. Эт-хаан өттүн толору сайдалларыгар, сынньаналларыгар анаан быйыл үһүс оҕо балаһааккатын тутан бэлэх уунна. Быйылгы 2000 сыл хаҕаланыытыгар Тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар конкурс таххыбыта. Комплексное развитие сельских территорий диэн программанан мероприятиетин иһигэр благоустройство диэн онно кыттаммыт бу туоҕу буппут. Детская игровая площадка «Сказка» диэн ааттаах. Бу арҕаа өттүнээҥҥи микрорайоммутугар дэриэбинэбит арҕаа өттүнээҥҥи Элбэх оҕолоох ийэлэрэ туруорсаннар мунньахтаабыппыт. Оннуттан бу нэһилиэкпит арҕаа өттүгэр эмиэ детская игровая площадка баар. А так бу нэһилиэкпитигэр үһүс детская игровая площадка. Бу площадкалар барыта гранынан тутулуннулар. Быйыл оттон федеральный бюджеттан уонна республика бюджетыттан 1 900 000, бэйэбит бюджетпытыттан 500-ү көрүммүппүт уонна туох 65 тыһыынчаны нэһилиэнньэттэн хомуллан туттубут. Онтон бу заборун местный бюджеттан ыламмыт, бэйэбит уоттарбыт хваркалаатылар, устарбыт. Онтон установката, краската нэһилиэнньэннэн хубатынньыгынан туруордубут. Киэн туттабын отой. Бэйэм ороһу курдук иттэн кэллим, үллээн аҕан кэллим уонна кэнтик курдук сиргэ хаамай тутуу улахан тутуулар бара туралларыттан мин ынырыктык астынабын бу. Видео усталлар, барыта үчүгэй баайы. Мин оҕолорум ото этэҥҥэ буоллахтарына иһиэннээхпин. Ол иһиэннэрим кэлэн оонньуктара диэн эрэллээхпин. Маны сэргэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр ылыахтаах уһаайбаларын сиригэр күөх төлөн утаҕа тардыллан ыаллар номнуо дьиэ туттан саҕалаатылар. Аны аҕыйах сылынан саҥа микрорайоҥҥа аныгылыы тутуллубут сиэдэрэ дьиэлэр кэккэлэһиэхтэрэ. Дьокуускай куораттан подрядчик ИПКОМ диэн тэрилтэ кэлэн бу газ ситимин тардан биэрдэ. Хүббэ хонук иһигэр үрдээх үчүгдүк үлэлээн бардылар. Оннуттан бу 100% 35 уһайбаҕа гааһы киллэрэн түмүктээтилэр. Эһиги сылгаттан эмиэ тутуу хаалыныахтаах уонна бу хаалбыт хүббэ биир учаастакка бу сылы хойутаабакка аҕыйах учаастагыттан аукционҥа таһаарар былааннаахпыт. Оттон билиҥҥи туругунан бу уота баар, эһиилги сылга холун оҥотторор эмиэ документациятын, проектно-сметнай документациябытын оҥоттуу сылдьабыт. Бу курдук олоҕо кытта тэҥҥэ хардыылаан, нэһилиэк салалтата олохтоохтор уун уһараннык, сынньаланнык олороллоругар элбэх кыһамньытын ууран үлэлиир. Бюджет харчытыгар эрэ найыланан олорбокко, киирэн тахсан граннарга кыттан социальнай эбийиэктэрин, дьон сынньанар сирдэрин тэтимнээхтик туталлар. Бу 2020 сыл Кэнтикпит нэһилиэгэр оттон туох төһөрдөөх ураты сыл буолла. Ол курдук араас үлэлэр барыта үлэлэннилэр. Эргэ быраҕыллыбыт бааһыналары чөлүгэр түһэриигэ быйыл аҕыс гаахир оҥоһулунна уонна хаҥа бирэй тутулунна. 3 километр усталаах. Бу Сивцев Хара-Харабыс бааһына арендаҕа ылан уонна бу бүтэйин тутта. Ол сэннэн оттон бу 2020 сыл хаҕалыныытыгар бюджеппыт дотацията 102 мөлүйүөн этэ, оттон билиҥҥи 9 ый түмүгүнэн 48 мөлүйүөн таҕыста. Ол аата бу бюджеппытын оттон араас программаларга, граннарга кыттаммыт икки төгүлтэн ордук элбээтиннэрдибит. Бу үрдээх элбэх үлэттэн, уонна коллектив слаженная үлэһитэ көстөн уонна депутаттарбытын кытары бииргэ үлэлиирбит көстөр. Саҥа тутуулар саҥа саҕахтар. Бу курдук Үөһээ Бүлүү улууһун кэнтик үлэһит дьоно, нэһилиэктэрэ кэрэ көстүүлээх, дьон сөбүлээн олохсуйар түөлбэлэрэ буоларыгар үлэлээн-хамсаан олороллор. Онтон Бүлүү өрүс нөҥүө өттүгэр улуус кииниттэн 9 көс ыраах сытар Далыр нэһилиэгэр быйыл сайын бастыҥ бырайыакка күрэх биллэриллэн, кыайыылаах үлэ барылынан киирии аартыкка саҥа аарка тутулунна. Онтон бу аарка суолтата диэн бу Кубата ити биһиги онтон бары историяҕа кэпсэнэринэн билэрбит курдук Первэй Үөдүгэй нэһилиэгэ диэн уруккута. Онтон Үөдүгэйдэр куба куттаахтар. Ол куба куттарыттаахтарын быһыытынан бу кубабытын татыам быһыытынан инник туруорбуппут. Первэй Үөдүгэй нэһилиэгэ былыргытынан ыллахха, өрүс хаҥас биэрэгэр хаамай хыантыр киин сир буолар. Ол курдук онтон урукку кэмнэргэ өрүс хаҥас биэрэгэр аан маҥнайгы үөрэхтээһин барыта манна буолбут. Ол курдук түллүкүлэр, хоролор, боотулуулар өрүс бэтэрээттэ бүтүннүүтэ манна кэлэн үөрэммит. Ол онтун буоларын быһыытынан ити үөһэ үөрэх бэлиэтэ кинигэ турар. Уонна онтон культура киинэ эмиэ били улуус киининэн иҥин үлэлии сылдьыбыт нэһилиэк буоларын быһыытынан культура киинэ. Онон ити культурабыт чорооммут оттоку турар. Онтон биһиги нэһилиэк тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгыран олорор нэһилиэк. Онтон быһыытынан тыа хаһаайыстыбата ити сылгы төбөтө көстөн турар. Билигин Күүлэт уонна Трудовой учаастактарыгар сүөһү ас ииттэн ким сайылаан, ким олохсуйан олороллор. Ол иһин балаастарга эмиэ киирии ааркаларын оҥорон саҕалаатылар. Бу күннэргэ Күүлэккэ үлэ күөстүү оргуйар. Онтон бу аарка оҥоһуутугар Күүлэттэр группалаахпыт. Мин эмиэ онтон төрдүм күүлэт буоларым быһыытынан уонна онтон халайааччы буоларым быһыытынан бу группаҕа эмиэ баарбыт. Онно барыта сүбэннэн, хахалыы оҕус тыыннаан, хахалыы бүтэйдээн, сиргэтэ туруоххайыҥ, туруоруоххайыҥ диэн оҥорбуппут. Онтон ити үөһээ өттүгэр һылгы ынах төбөтө эмблемэлээх. Итини буолуннантан хопкуос саҕаттан былыргы холкуос сопкуос саҕаттан күүлэт хирэ уота үчүгэйинэн биллэр. Инньэ гынан манна племенной хаһаайыстыба үөһү көрүллэн түөрт герой ыанньыксыттар манна мантан үөскээн таххыбыттара. Ол иһин ити бу тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаан итинник уонна бу Далыр нэһилиэгэр баар хаамай улахан бааһына холобура бааһыналар манна Күүлэккэ Мөрөөйгө бааллар этэ. Ол иһин ити бурдуктаан һылгылаан итинник оҥорорго диэн сүбэ тылы булбуппут. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр Күүлэт учаастагар икки холкуос ньиргиччи үлэлээн олорбут. Онон элбэх киһи саа-саадах тутан Ийэ дойдутун көмүскүү аттаммыта. Ону кэриэстээн Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан Кыайыны уһансыбыт хорсун буойуттарга стела туруордулар. Күүлэт учаастага былыргыта нэһилиэк этэ. Туох да сүрдээх улахан икки холкуостаах нэһилиэк. Инньэ гынан сэриигэ мантан хеттонча киһи ыҥырыллыбыт. Ол памятыгар бу дьоммут били быйылгы юбилейдаах сылга түбэһиннэрэммит дьон-сэргэ көрө сырыттын диэммит маннык стелланы туруордубут. Кэнники көлүөнэ билбэт буоллаҕа дии. Күүлэти кып-кыракый учаастак курдук аныыллар. Уонна бу отто да хаастаах дьоннор билигин кэлиннэр туох да сүрдээҕин соһуйаллар. Бачча элбэх киһи мантан сэриигэ барбыта дуо диэн. Ону холобура бу история буоллаҕа дии. Бу дьон манна сэриигэ баран Аҕа дойдуну көмүскээтэхтэрэ, сорохторо иккилии холкуоһунан манна үлэлээтэхтэрэ. Кэнники көлүөнэҕэ билбэт дьоҥҥо билиһиннэрээрибит специально маннык барытын сэрии сылларын оҕолорун кытта киллэрэн тураммыт оҥоттордубут. Дьоҕус күүлэттэн уоттаах сирэйгэ сэттэ уонтан тахса киһи бу миэстэттэн хомуллан сэриигэ аттаммыта. Ол бэлиэтин мантан сэриигэ барбыттара диэн мэҥэ таас турбута олохтоохторго үйэ саас тухары өйдөбүнньүк ытык сир буолар.